بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar ehsán, Allah tabaraka wa taala e jamator sáte namaz foribálla toufik diyé de, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Báiyain hodún imame nomaz forat tágiyói, musolli ól nomaz forat tágiyói, báiyain hodún garir bútore bútore au rastar hañsa hañsa nomaz no forar mazé tágiyói, Allah tabaraka wa taala hedayot gorok. Ó báiyain ól, héndilla goríle bála no, ekzonor hosúrir zoriya 10 zonor uore sáñza aiyér. Tóile tuáñra bálai zoriya boinno, hórafi zoriya no boinno. Tobán aijja moror baade hoó zadde kiyólla buli, ekkán ham asé ecarar baade yíanolla. Incáallah, aiyér hafta loi ecarar baade. Ar añára zibá niki hálka cúru goijjílam, kiyamotor alamat, cóñço alamat furaiyé de, deri óite fare, kessú monot asé, onoráttu ar kessú monot nái. Hodún zikir gora zaiye, añáttu monot nái, hodún zikir goijjé ar hodún zikir no gorí, kiyólla mazottu hodún halakat óiye, fitnar edda ar nobuwot dawa goijjé de héndilla maincór. Tóile yíanolla buli aré bout uggúa lamba thaim giyé. Toban hodún maincé nobuwot dawot goijjíl, héntu bútottu uggúa kissa tarifa, yani kissa ajib kissa. Uggúa daulaye Abbasiyar zobanar mazé kholifa zibá niki Mahdi, hé kholifar zobanar mazé uggúa maincé nobuwot dawa goré de, manúic uwá ekkán akol hóraf dekkíl de óibo. Tóile zeéñtte niki manúic uwáre dóri ainné kholifar iyót, tóile kholifaye hoódde, "Tui nobi né?" Hoódde, "Naam, añí nobi." "Hal ballagt? Tui dawot diyós né maincóre?" Hoódde, "Añí dawot dibálla fursot diyé né, zedin Jibrail nazil óiye hédin tor furuce añáre dóri felaiyé. Zedin añí wahi faiyí hédin furuce dóri felaiyé, ar di no fari dawot." Tóile ibá uggúa manúic dawa, nobuwot dawa goijjé de maincór bútore hodún ciz zikir gora zai ar hodún ciz zikir gora no za, hétolla buli abar kessú ciz takraror mazé aiyé, au hodún ciz zikir gora no za de nihayot aijja cóñço alamat, baade incáallah aiyér hafta loi boro alamat cúru goríyum. Imam Mahdi alaihissalam tañí loi incáallah aiyér hafta cúru óibo. Allah tabaraka wa taala kiyamotor dhor Kuranor mazé hoó zagar mazé añáráre dhor lagar, kiyamotor dhor aibálla. Bal ek zagat hoódde Allaye, أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. أتى أمر الله, kiyamotor din aigiyói. Maáni aibó de. Aró Allah tabaraka wa taala hoó ayator mazé kiyamotor dhor lagar maincóre. Dhoraiyó kiyamotor dinore. Kiyamotor Allah tabaraka wa taala abostá ól Kuranor mazé zikir goré. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Óite fare Allah tabaraka wa taala re kafiri aibó. Tóile añára hokkán loi age zikir gora no za de, au kessú zikir gora zaile hokkán táibo. Tóile foila cúrut hodún manúic ól yián beci dhoror ciz, walakin óite fare zikir gora no za age, hétolla yián zikir gorí dir. Hodo hodún manúic ól Kuran loiyóre duniyait tuaibó, ahératoré no tuaibó. Ziín niki hon hoto dhoilla ól, baáre Allah tabaraka wa taala hedayot gorok. Ziín hon uggwá manúic morile masalan, azab mazé aiyér, 1 gónta añí Kuran foriyum, au 1.5 gónta Kuran foriyum, añáre de asé edún thiañ diya foribó. Héndilla hodún de asé, abostá ól aái zagói. Toban ibá eén no buijjó de, zibáye efzó hánar mazé fonná forar, besarar nadittú ham tam kessú nái. Tóile musolmanore fonná foraibálla buliyóre, musolmanor fuaindóre fonná foraibálla buliyóre, thamiyán ibáye hóros gorér. Tóile ibálla feçe báte solibálla kessú uggúa de asé, gura mikká tolob mukarrar gorá za, ibá de asé hádisot goillé héndilla de asé no buijjó. Kiyólla? Ibár mazé alem ól beggún ijma sáte fatawa dedde hondilla, zeddin ki tattú ham nái. Musolmanor fuaindóre fonnaiya fora forer. Cóle ibá óiye de, híte nize sóinna no, walakin foradde íte dóinna. Walakin nize baze córot gorí sual goredde óile, ibár masala alok. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincé háram háibo de, honó forwaiya no goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde hondilla, "ليأتين على الناس زمان", maincór uore en uggúa zobana aibó de, "لا يبالي", honó forwa no goríbo, la forwai tamaman. Añí tiañ hamaidde ki hálal tiañ hamaidde, naki háram tiañ hamaidde? Bos, ze fot golile óiye. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "لا تقوم الساعة", etodin fan kiyamot no óibo, hotodin fan? "حتى لا تمطر السماء", en uggúa zobana aibó de, asmane zor no dibo, ar meçiye de asé, gas gusala, gula gala bair no goríbo. Tobán ar doijjaillar 3 bosór age ar dhilla hodún ham óibo. Hóde asmane foóila bosór zibá fura zor de, zorore tin borat gorí ek borat de asé zobinore no dibo. Tóile dui borat zor dibo. Ahéri 3 bosór doijjailla ibár. Yar baade arek bosóror mazé dui borat no dibo, arek borat dibo, arek bosóror mazé ek diyo zor no dibo. Ar hodún bosór ól zaibo de hondilla, háñde zor dibo, walakin uggúayo gula no foribo. Ek gasó no foribo, ek gulayo de asé bair no óibo. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore, cóñço alamat fúrai felaidde kuare. Hóde endilla uggúa wokto aibo de, "لا تقوم الساعة حتى يمطر الناس مطرا". Hóde endilla uggúa zor dibo de ajib zor. "لا تكن منه بيوت المدر". Hóde ziín niki kuthá ól asé, kuthár gór ól asé, bilding ól asé, iín ek góro basi no faribo. Zor góre góre golibo. "ولا تكن منه إلا بيوت الشعر". Ziín thambur gór asé, iín mazé zor no golibo. Ajib mani. Thambur mazé zor dile age gór sa endilla no ni. Lakin thambur mazé no golibo, kuthár mazé de asé golibo. Hádis sóiyi buli hoór, hodugún alem óle héntu buzattu Ahmad Shakir, zibá bicí boro muhákkik, Tirmizir de, Tirmizi Córifor boro muhákkik Ahmad Shakir. Tóile ehón hodún ulama, hodún maincé ibár uggúa tofsir banaiyé, tofsir gúa de asé maincór monzokká banaiyé dé, monzokká tofsir ibá de asé sóiyi no, lekin tará zeddin niki banaiyé, añára fúni sai. Ki hoór? Hóde ibár mani zor hono, hani zor dibo de asmanot diba no, ibár mani tuf, gúm bola. Hóde endilla hodún tuf asé de, hóde hono zagat fori tará thambur ikká de asé zor in, tuf in de asé no fala, kuthá zeçé asé, bilding zeçé asé, eçé aiyóre tuf in, bum in fala gái, tóile bum forile gottor furi zagói, kiyólla nobiye hoiyé de gurfa gurfa golibo, thalai thalai golibo, tóile yót aiyé de niki bum uggúa fure, tóile gór bilding guñça báñgi zagói, ó thambur eçé de asé hono hóbor no, kiyólla hé thambur eçé no fala de etolla. Héen hoi manúic ózone monzokká tofsir uggúa banaiyé, walakin hádise de asé taiyid no de. Hádise hoó de zor dibo de, tuf, uottú foribó de, bum foilleyó, tuf foilleyó, ibá loiyóre zor loiyóre forok, tóile añára hádis loi, endilla tofsir ibá de asé eri de félai. Hádise hoó de zor dibo. Tóile kiyamotor alamat ólor bútore endilla uggúa okto aibó de, zibá zoror mazé kuthár gór basi no faribo, thambur gór de asé basi faribo. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore doroiye boroiye cóñçore honó dam no don, sabai hái felon, uriyare zongói. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic hondilla óibo yala, hóde boroiye doroiye cóñçore hái felon, honó fikir no goron, yián de asé kiyamotor alamat ólor bútore. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore mosídore cúndor goron há dai. Toban zeéñtte niki Hozorot Abdullah ibne Zubair kissá age zikir gora zai. Mokkar mazé hólifa boinné, tóile Mokka, Modina, Hijaz, Erak, iín har óiye goi? Zubairor fua Abdullah ói giyé. Zeéñtte niki iín beggún Abdullah ibne Zubairor manúic hós goitté Mokka aiyér, baade Modinat zar ziyarotolla, Ítarar khilafotor dorza óiye de, rajdháni óiye de Dimashq, Cámor mazé. Ziyán niki ehón Suriyar Dimashq. Tóile eçé hone giyé no zane. No zanar Abdul Malik ibn Marwane ki goijjé? Ziyán Baitul Maqdis asé, yíanoré endilla cúndor goríyaré abar baindé de, héçe kessú cúna diyé, héçe kessú rufa diyé, zendilla cúndor mosjid niki fura zobinor mazé ói no fare hé zobanat. Tóile maincé héra meri di Modina eri diyaré, héçe saidé zadde kiyólla, hono nuwas foribálla háliga héndilla no, walakin en cúndor gorí ken mosjid bani fare, en thánda ken mosjid ói fare, ze kessú ahwal fa za, mosjid ziyán cúndor, mosjid ziyán thánda, yíanor ikká manúic kena bezzat sa. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore háiwane insán ókkole hotá hon. Tobe Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé bage sóol soradde manúic íbar loi hotá hoiyé. Yar baade tobe sóol soradde manúic íba híte sóol sorar, tóile baiggá atikka zom mariyaré sóol uggwá loi zaiyói. Íte lora zaiyaré bagor galottú íba sóol íba hári leinni, súraiyaré leinni. Hondilla himmot. Añára óile sóol beggún loi zagói, añára foran nam basai faillé yían hoiyum. Walakin zaiyaré hári zette nigile súrai loi ainné, tóile baiggá cúndor gorí kuñre boiyaré hoódde hondilla. Añáre eggúa Allaye rizik diyé, añár galottú kintu hári loi zarigói. Híte toó no dhora, aijja jin folla no hoó, hoódde hondilla, ذئب يتكلم, hoódde bage yó hotá hoó niki? Tóile hoódde aññí bage hotá hoóide tottú taajjub lager. Modinar mazé zaisá, házur gásor dormiyane héçe uggwá maincé gaibi hotá hoór, híin ekkán zaiyóre fúngoi. Tóile íbaye fara eri Modina aisé, saádde Rosul sallallahu alaihi wasallam ar Allar ikká dawot der. Tóile hoódde, ya Rasulallah, ya Muhammad, aññí endilla endilla fúinni, hoódde bage hók hotá hoiyé. Tóile íba uggwá. Ar uggwá kissá, uggwá goru. Gorure ekzone, gorur mazé feçi faliyo tuli de, manúic faliyo tuli de, bor háñde bor tuli de gorur gaore. Tóile fottí din goru zedde niki bor tuli de, bor cói no fare, gorur háñde baijja, híin áñçaibálla. Goruye ek din firiyaré hoódde, ما خلقت لهذا. Añáre Allaye yiánolla foida no goré, وإنما خلقت للحرث. Añáre Allaye foida goijjé dé tuáñrar kétir mazé sáñt dibálla, kétir ham goríbálla. Edún kartun, edún sonduk, edún beçi añár fiçór uore tuli dibálla no, añáre e hamolla Allaye foida no goré. Íta ajib dóro ki, goru ekkán maze ahéri zobanar goru. Hén hoi goru híba dóri Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé loi zaiyé, nobiye hoódde goruye háñsa hotá hoiyé. Gorure Allaye din beggún tuli dibálla gadár ham de asé, gorure no de, gorur ham gorur ham, gadár ham gadár ham. Tayyib. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde héndilla, ibá duwá kissá ya. والذي نفسي بيده, añí ó zat loi kosom háir, ze zator hátor mazé, mukaddas hátor mazé añár mubarok nofs banda asé, hé zat mukaddas zat loiyaré kosom háiyaré hoóidde, etodin fán kiyamot no óibo, zetodin fán uggwá manúic góttu neelile, bede aijjé, laçi aijjé, zuta asé, iíne góror mazé ki ki din boyan zetodin di no fare. Tóile eén uggwá zobana aibó de ahéri zobanar mazé, tóile insánor loiyaré bede hotá hoibó, laçiye hotá hoibó, zutaye hotá hoibó, bal range hotá hoibó, añtthene hotá hoibó. Keén hoibó añtthene? Górot endilla endilla tui gúm zaile diyale itará enen goijjé. Hétolla kiyamotor moidanot zeéñtte niki galiyane misá hotá hoibó, Allaye hoódde hondilla, اليوم نختم على أفواههم. Zeéñtte añí zobanot moór mari di félai misá hotá hoiyé de hétolla. وتكلمنا أيديهم. Áte bisar dibo. وتشهد أرجلهم. Théne gobá dibo. Híte kiyamotor moidanot eén no hoibó, "Wallah, añtthene keéngori maitté?" Héen no hoibó. Tóile to taajjub no laibo. Añtthene matil duniyat hái félaiyé. Hétolla taajjub no óibo, tuáñra maitté keéngori sual íba no gorér. Keén hoór? لم شهدتم علينا. Kiyólla maitté de yián hoór. Maitté keén mani taajjub. Kiyólla maitté mani inkar. Tóile subhanallah, hé uggwá zoban aibó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore hoódde Nahar Furat, Furatot uggwá cúnar fár bair óibo. Toban baz maincé hoóde hon, hoóde héçe ziín niki fetrolor fár. Toban fetroloré cúnar fár buli nohó. Cúna hoóde íba cúna, Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla hoói giyé héndilla. Fetrol íba de asé, héçe hon fetrol faileyó, walakin fetrol íba etibar no. Kiyólla? Fetrol de asé bair goríballa buli meçi kuri hémmikkáttu neela foré. Nobiye hoóde jabal, jabal mani zobinor uore fár uore mikká. Tóile uottú hári loibó de, bari loibó. Uba de asé meçi kuriyóre bair goríbou. Dunúa fúañr ne. Fetrol loi cúna loiyóre fúañr no. Zeén hádisor mazé aiccé cúnar fár, héndilla cúnar fár faa zaibou. Yót háñde maincé lorái goríbou. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, 100 zonottú ekzone basibó de bana. Tóile ítara lorái goijjé moribólla, yót kiyólla zaibou? Hoibó de hondilla beggúne, ekzon basibó de íba atikka aññí óile ká. Bála, eçe bútore ar hodún hoibó de atikka aññí óile no. Cót de cót aññí basiyum de, ín beggún mora. Hén hoói beggún moittó zaibou yót. Tóile etolla buliyaré, yáni zorurot beci, kiyamotor alamat, iín de asé kessú zanon, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hodún hoói zai félaiyé iín. Héndilla arekkán alamot, uggúa lockor fóuj ek zagattú bair óibo, Mokkar mazé hujum goríballa, Beitullah báñgi félaiballa. Zeédde niki Modina faraiyóre Al-Baida hoó de yián zaga hoddúrot, birali baade Mokkar dá Modinar dormiyane, yáni birali baade Modinar kessú kinare. E zaga yiánoré hoó de Al-Baida. Zeédde niki e zaga yiánot foóñsibou goi, zobin fáçiyaré ítararé héçe bútore golai félaibou, hítara ar Mokkar ikká aái nofaribou. Hozorot Aisha rodiyallahu anha tañí sual gorédde, "Ya Rasulallah, héçe bútore norom manúic asé, héçe bútore mojbur manúic asé, héçe bútore rastattú bola dóri loinné de héndilla manúic asé, héçe bútore musafir asé, atikká rastar mazé dola óiye de, honó lorái goittó aiccé de no, tóile ítarar duc ki, ya Rasulallah?" Rosul sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Ya Aisha, Allah tabaraka wa taala íba beggúnoré golai félaibou, baade hár bondaye ze niyote accíl, hé niyot loiyóre hácor óibo." Beggúnoré niyot bór Allah tabaraka wa taala amol goríbou. Ze niki Beitullaré báñgibolla aiyér, híte de asé báñgi nofailleyó, báñgi gunar mazé asé kiyólla niyot goijjíl de hétolla, ar ze niki musafir, híte musafir. Yíanottú arekkán faida hásil gora zadde, insane bálai dustó ektiyar goijjó, burai dustó de asé ektiyar nogoijjó. Bálar fúañti táile tuiyó bála, burair fúañti táile tuiyó dor doroinna. Héndilla kiyamotor alamator bútore Kuraic zibá niki kobila asé, zibá niki Kuraici kobila, Rosul sallallahu alaihi wasallamor kobila Kuraic. E kobila Kuraic ibá duniyattú fana ói zaiboi. Asra'ul arabi fana'an Kuraic. Hóde Kuraic zobinor mazé ar fana no zaibo, Kuraic ól beggún furai zaiboi, Kuraicor beçaine furai zaiboi, beçiyaine furai zaiboi. Tóile maincé buzóttu howa howi goribo de, en uggwá kobila de kil zobinor uore, kobila híba Kuraic, héndilla hoibo, hén uggwá zoban aibo. Tóile ehón ar uggwá zoban aibo kiyamotor age, zibár mazé niki Rum beci ói zaiboi. Ziyót zai yót Rum, ziyót zai yót mazé Nasara, ziyót zai yót mazé Rum. Rum ól beci ói zaiboi. Tóile e hotá ibá zeédde niki uggwá maincé hádis boyan gorér, Hozorot Amr ibn al-As hoódde hádis ibá boyan no goris. Tóile manúic ibá ye hoódde, Allar nobi boyan gorí faijje, añí kiyá boyan gorí no faittám? Hozorot Amr hoódde, añára ehón Misiror mazé lorait foijjí Rum loiyóre, tui hádis ibá yót boyan no goris. Yót boyan goillé ítarattú bol beci óibo. Toóu hádis ibá boyan goré. Boyan gorér ar, tóile Hozorot Amr ibn al-Ase ekkán hotá hoói zar, insafi hotá. Hoódde, wallahi, zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame hotá yián hoiyé de óile, añára mujarrib ól, añára tejribagar ól, lorair moidanor mazé Rumottú sairgán hásilot faiyí. Sairgán hásilot. Hoódde Rum, innahum la asra'un nasi karratan ba'da farrah. Rum hoóde ibá, Rum koumi hondilla, hoódde honó lorair mazé hoçé giyé niki, fiça háiye niki, Tok gorí wafes amot faiyé lorair mazé. Fiça háile alatul no zagói, añárar dilla. Fiça eggúa háiye niki ar no aiyé, ekká kinare de no aiyé, Rum héndilla no. Fiça eggúa háiye niki, gari eggúa háiye niki, direct wafes aái zagói bodola híba loibolla. Ar tai boile nize bodola loi fare manúic. Hóde Rumor bútore yián ekkán hásilot. Arekkán hásilot, hóde Rumor bútore miskin, norom, homzur, hítarare boro bóle riayot goré. Bal, ehón Rumor bútore nizor thiañ bañdiyaré Afrika decór mazé aái berat de kiyólla, oinno Afrika ókkolor itarare nasára dinot golaibálla. Tayyib. Tinnán hásilot, لأحلم الناس عند فتنة. Honó fitna óile, honó ekkán hoziyar obosta bari, masalan, eçé ekkán dóro ekkán fitna bari, ar hoziyar ekkán obosta bari. Añára keén gorim? Ar bodi félai dibálla maramari. Lekin Rum héndilla no. Hítara beci sobor gorénnar bútore. Tíyaile dóro moro tíya. Lekin direct no tíya. Age kiyólla óiye de musibot yián keén óile hól óibo de, bout elaj tuwa. Hóde Rumor bútore tin hásilot. Sair lombor hásilot hondilla, hóde ítara endilla koum de, baccár zulumore ítara no mane, hítara zalem baccá ól ektiyar no gore, ar hítara endilla nezam bana de, nezamot baccáye fura hókumot goribálla hítarattu kudurot no táke. Ehón ziín niki anzima dimokratiya zodda asé, ó felan baccáye, namman baccá de, lekin íte hókkul ítar ham no, héçe oinno maincór ham asé. Tayyib. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, óde kiyamotor alamat ólor bútore hóde Islam kuñça ól uggúa, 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 uggúa báñgi bái aibó. Foóila kuñça báñgibo de Islamor hókum. Yáni Allar hókum no manibo, bondar hókum maincé mani zaibo. Allah eén hoór hoilé soli zaibói. Melar mazé gan noijjó Allar hókum, soli zaibói. Foóila cúrur mazé eri di félaibo de Allar hókum. Zeto mani asé hókumor, héto mani loiyóre hókum foóila eri di félaibo. Ahéri ciz Islamorttú baári zaibo de ki? Hóde namaz. Maincé namaz eri di félaibo. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore, etodin fán kiyamot no óibo, zetodin fán maincé endilla gór no bane, hondilla gór, hóde rong dhoilla bodhoilla baáttu, bútoror gin no bana, baáttu dá rong bodhoilla bodhoilla, hoto dhoilla nokcá ól tulibo, hoto dhoilla rong maribo, bútore yó héndilla hoto dhoilla cúndor goribo, hoto dhoilla rong lagaibo, hoto dhoilla gori de asé, hór mazé zeén niki sila, héndilla hoto dhoilla silai raibo. Faa zar náki faa no zar? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Hóde héndilla kiyamotor age héndilla hodún manúic ól baáribo de, gale háibo, zile háibo, zeén goruye há, yáni ítarar gal maincé kereya goríbo. Leggi manúic, au zobani wala manúic, au hotábaz manúic, tóile hítarar zoban maincé kereya goríbo. Kereya goríbo mani, añár fúañti ai, hojjat lager, bisarot lager, ba tor añí 2-3 házar dilam, kessú dilam, hámaha tui añí hókkot buli hoilé bisarot añár ikká matibi. Tóile zobani wala manúic, salu manúic, galu manúic, tóile hítar loi de asé maincé no fare, hondit mikká, tóile ziyán íte uzu hoiyé yían beggúnottú uzu banai féla fore. Goruye zeén gale há, zile há, íte de asé héndilla gorí ar háibo de, hén uggúa zoban aibo. Subhanallah, iín náki no aiyér? Bóle aiyér ki? Allah tabaraka wa taala hedayet goró. Héndilla ar uggúa zoban aibo de, hotá beci ói zaiboi, ham hom ói zaiboi. Hotá beci ói zaiboi, ham beci hom ói zaiboi, héndilla uggúa zoban aibo. Yar bade héndilla uggúa zoban aibo de, kiyamotor age ze zobanar mazé faár ól uçí zaiboi, faáror tolottú kuburi banar, nofak banar, báñgi faár tol uçí félar, tóile faár zaiboi de, ibá yó kiyamotor alamat ólor bútore. Yar bade kiyamotor alamat ólor bútore, وأن يبرد الصبي الشيخ. يبرد الصبي الشيخ mani, ajib mani ekkán faa giyé. Taban hétolla honó uggúa hotá, nobuwoti hotá, yián buzíbolla agor alem ókkole keéngori tofsir goijjé tuwa fore. E zobanar manúic uggúa tofsir gorédde, وأن يبرد الصبي الشيخ mani. Hóde gura fuainde fankar átor mazé dhál loiyóre, bura maincóre de asé thánda don, وأن يبرد الصبي الشيخ hoiyé dé. Yáni endilla mukayif sari don, mukayif nai dile, fanka nai dile, dhál loiyóre de asé hawa don. Ibá mani endilla no. Mani أن يبرد الصبي الشيخ, mani يبرد mani من البريد, yani gura fuaye, híte gura musnu uçé cúndor gorí diyór hotá hoi no zane, tar dadar boiccá maincóre hoó de, yián goró goi, añí amir eçé, uñt eçé zo, duanot zo, duanottú aiyó, ó farat zo, eçé kene iyó so, uçé kene iyó so, amar dibo de hare, dadar boiccá maincóre. وأن يبرد الصبي الشيخ. يبرد yani ساعي البريد, yani siçí de feçai ne, dure dure de feçaibo, kinare kinare no. Subhanallah, ken ho? Allah tabaraka wa taala hedayet gorok. Allah ida asé añáre bála rikká aibálla toufik dok. Ar uggwá hadis, Hozorot Huzaifa radiyallahu anhu, tañí riwayot gorér, hoódde, ya Rasulallah, taban, foila Huzaifa ye hoódde, maincé añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú bálai gín sual goittó. Añí musibot gín sual goittám, burai gín sual goittám, kiyólla? Basibálla. Tóile añí, taban añí hodún hádis ól bana maáni loi zargói de, aijja zodi moóror baade ecar gón thaim beci muktasar. Yá asé de bana aró adá gonthá thaim. Tóile tolla malec kessú zoldi zailégói. Maincé bálai sual goillé añí burair sual goittám, toi eddin hoóidde, ya Rasulallah, añára jahiliyar mazé tákkilam, but fuza gorítam, hoto dhoilla burai hamor mazé tákkilam. Allah tabaraka wa taala tuáñre de feçáiye, e bála din yián de feçáiye, hedayot de feçáiye, yián beca beci faida cis. Tóile ya Rasulallah, faida cis yián ki abadal abad táki zaiboi, naki muúntu zaiyóre faida yián bodoli zaiboi? Hóde muúntu zai faida yián bodoli zaiboi. Hóde e bálai baade burai aibo? Hóde naam, e bálai baade burai aibo. Ya Rasulallah, bálai baade burai aile añí keén goríyum? Hóde ya Huzaifa, تعلم كتاب الله واتبع ما فيه. Ya Huzaifa, Allah tabaraka wa taalar kitabore fori lo, foriyóre kitab mutabek amol goró. Hóde ya Rasulallah, hé burai baade añáttu bálai aibo? Hóde naam. Yar baade añáttu burai aibo? Hóde de aibo. Tóile subhanallah, hodún tortib gorér Rosul sallallahu alaihi wasallame. Hóde buraittú ki loi basiyum? Hóde teluwar loi basiba. Yar baade hóde ya Rasulallah, yar baade bálai aibo? Hóde naam. Arek hádisor mazé, arek riwayotot hóde yar baade en uggwá zobana aibo de, thengu thengu hodún manúic amir kúa laibo. Thengu manúic mane háma baittá thengu de no. Hono izzot nai, hono dami manúic no, hono kimoti manúic no. Akolo cóñço, hítar hamo cóñço, hítattú farar koumor sordari goittó mone. Bol asé, hono dhoilla gorí de boro boni zagói. Tóile héçe farar mazé óite fare baf asé, óite fare murobbi asé, óite fare alem asé, óite fare boro boro bol asé. Lekin itattú rois bointo mon hámaha. Tóile hén uggwá zobana aibo. Tóile zobana híbattú basi tákis. Yar baade endilla uggwá aibo de, ziba niki hudna, zibar mazé niki manúic ól hóraf ói zaibou goi. Yar, hóde ya Rasulallah, keén gorí? Hóde añár baade hodún manúic ól aibou, amir kúa laibou, hítara añár sunnot loiyóre amol no goríbou, añár hedayot loi de asé amol no goríbou. Eto dhoilla hotá ól hoibou de, kessú hotá kintu buzíba, ar kessú hotá no buzíba. Buzíleyó no buzíleyó nizam mari dá foribó. Kiyólla? Hóde tarár bútore hodún manúicore Allaye kolob dibou de cóitanor kolob, jisim dibou de insanor jisim. Tóile hóde ya Rasulallah, keéngorí basi aiccúm entú? Hóde hók. Yar baade ar modde hóde ar uggwá fitna aibó de, hondilla? Hóde añdá añdá nafainga fitna. Añdá nafainga fitna ibá hondilla? Añdá nafainga. Hóde ya Rasulallah, ibá hondilla fitna? Hóde fitna dhañr óibo de, fitna ye honikiyóre no basibó. Nodi ke ban bek zare fatare mari zaibói. Yar baade hanar din no fúnibo, duk far din no saibo, tóile añdá nafainga héndilla uggwá fitna hodún maincé bair gorí félaibo. Hóde ya Rasulallah, keéngorí? Hóde ín hodún manúic ól, añárar cókolla manúic ól, tóile jahannamor dorza dorza tiyar óiye, maincóre madar, ze niki tarár hotá mani giyé, taráre jahannamor mazé tará félaiye. Hóde ya Rasulallah, añí zodi hé zobana lot faiyí de óile, keéngoríyum? Hóde musolmanor jomaat zeçé asé héçe óibi. Hóde ya Rasulallah, musolmanor jomaat hono amir nái de óile keéngoríyum? Hóde górot boi tákis, tor rastat no nelis, tóile yar baade dojjailla bair óibo. Yar baade héndilla kiyamotor alamat ólor bútore, إن من أشراط الساعة, ibá uggwá ajib cis óiya. أن يتدافع أهل المساجد لا يجدون إماما يصلي بهم. Hoódde eén hoón zobana aái zaibou de, hoódde manúic nomás foitto ailé, ekzonottú ekzonor córom laibou de, kerat ekzonoré no sóiyi no dibo, tuñí nomás foró ni, tuñí foró na, hé, añí no foraiyum, tuáñttú fora foribó. Ekzone ekzonor nomás fora jamator sáte forai no faribó. Bóle, yián ottú ekkán wakiya lo, e zobanar wakiya. Uggwá manúic cóitan tákkil ek zobanat. Dacor mikká tákkil. Walakin Allaye hedayot goijjé, macallah, dari dari raikké, surot bála óigiyoi, tattú kessú noóiye, aijjó noóiye. Híte hálige Modina zar. Hálige Modina zar de eçé nomazor okto óiye, besara nazi fakka fakka de ki aijja taré nomaz forat dibo bóli. Hoódde jomaat ibá fura zaibói, baade areggwá jomaat mane añí gorim. Goille no, age no jomaat cúru ók, baade goillum. Besara nazi fakka goilte goilte jomaat ibá furai giyói. Íte goille awwal wahid. Cekór surot saile bála, fuañti malwari uggwá aiccé, malwarire íte hoódde tui nomaz fora. Malwari hoódde, hé, añí nomaz foraiyum, tottú fora foribó nomaz. Tui cek. Íte malwari doro gori dóijje gola sai, forabi naki fiça hábi? To malwari hoódde foraile foraile mar ki gori mela. Etto cek no forar, añí foraile forailam. Niyot bainné íte, malwari zaiye ítare nomaz foradde. Bafe malwari zaiye, edún dari loiyaré ítara kengori nomaz foraidam. To fiça dibo hoiye, niyot bani felaiye. Niyot bani felaiyé, fisóttu manúic ar hodún aiccé de, ítara thani loinné ar fissá aine zagói, sóidat malwari zaiye ítara eri dai. Dai ói, bout hodún sóidat táki tará kuwal dór thon thon ar. Holla duli zade imam dai ói. Sóli e bout beci guccá uiththé. Ar uggwá mahattar mazé del boitte giyé, óttu malwari zaiye lot fai. Ítattú guccá ahéri uiththé duwa. Ahéri guccá uiththé hoódde, "Inta mu muslim, tui musolman no, Allaré no dhoros, nomazor mazé ken dos goi?" Íte hoódde, "Ajib, añí ki Allaré no dhorai de? Añí ettefak de ekzonoré nomaz foram, tui 12 zon kiyólla ainnos? No dhorai añí hoçé zaiyum? Tui ekzonoré nomaz foram de ettefak goijjí de." Tóile subhanallah, en uggwá zobana aái zaibou de, en hodún zaga aái zaibou de, nomaz honíkka fora no farer. Kiyólla? Keratoré sóiyi goríbolla uggwá wokto hóros no gorí, córom lage de. Wallahi, añáttu mone hoó de hondilla. Eçé mazé hodukkún háfez ól asé, fozoror baade háfez ólore dóriyaré, añárar murobbi óle kerat din kessú sóiyi gorí loile beci faida óibo. Yiánor maáni hono onorar kerat sóiyi no de no, onorar kerat sóiyi, bála sóiyi, alhamdulillah. Lekin bec sóiyi goron eri. Zeto bec zai fare eto bála ni. Zeto bec zai fare eto bála. Tóile etolla buliyaré hádis ibá ekkán cúndor gorí saiyó. En uggwá zobana aibó de, en hodún zaga ólot tin sair zon óibo, nomaz foribálla óite fare, ek sof óibo, óite fare, ek jomaat óibo. Honíkka honíkkare nomaz forai no faribo, corom lagibo de. Tui fora, no tui fora. Iín mane murobbi ólore hoóidde no, baaz ahyanan háfez ól, honna fora fela ítara ebbere en beton far, ítarare foraiyó zodi mari giya. Háfez ól zodi ende óile Bangalore direct forai fela. Lekin háfez ól zodi ek jomaat aiccé de óile, ite hobo de añár golot dóribo, ite hobo de añár golot dóribo, añí nomaz no foraiyum, tui fora goi, ite hobo de no tui fora goi. Ítara ekbar thana thani di fela zodi. Tóile thana thani ibá no de, ibár mazé de asé musibot asé. Tóile yar baade hodún lorai óil. Baade ahérote ar hodún hotá aiccé. Lorai hodún dhañro dhañro lorai óil. Awwal cúru Nasara loi ar Musolman loi lorai. Nasara loi Musolman loi hodún lorai óiye hoilé hísab sára lorai. Allah tabaraka wa taala Kuranot formadde, ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Ya Rasulallah, abadan, Yahud edde Nasaraye tuáñre eri no dibo, zetodin tuñí hítarar etteba no goró. Juab do ditarare, قل إن هدى الله هو الهدى. قل إن الهدى هدى الله. Hedayot Allaye nazil goijjé de yián. Tuáñrar gin no. Allah aró ek zagat formadde, ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. حسدا من عند أنفسهم. Yahud edde Nasarar arzu tamanni ki? Musolman ókkol tuáñrare keéngorí dinottú neelaiyóre Yahud Nasara banai félai fariyum. Kiyólla? Hóde Yahud Nasara ye hoi fare de, musolman ókkol tuáñra hók dinot diya, hítarattú yián fosón no lager. Tóile ehón age Nasara loi, baade Yahud loi. Nasara loi hodugún lorai óiye. Foila lorai, dhañr lorai. 2 lak Nasara, 3000 musolman, e macot óiye de Cabanor mac, zibat niki añára así. Ki lorai? Honna lorai? Ze lorair maze Hozorot Khalid ibn al-Walid ore lokob diye de Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Saifun min suyufillah." 3000 e 2 lak loi lorai goitte diye, foila lorai, Nasara loi foila mukabelot, dhañr mukabelot. Tóile ibá Mu'tar lorai Cabanot. Yar baade ar uggwá óiye Tobukor lorai, hítara no aiyé. Yar baade Yormukor lorai, lamba gorí onoráre age zikir gora zar, hétolla lamba zikir no gorí, tóile muktasaror maze hoi, beca beci fouj ítara. Tobe Mu'tar maze 2 lak ainné de, 1 lak ehtiyat, ín lorair maze camil no gore. Ar 1 lak loi 3000 e bout lorai goijje baade ziyan óiye yián óiye. Lekin Yormukor lorair maze hítara 2 lak 70 házar, ar 2 lak 80 házar, takriban 3 lak fouj loi ar aiccé. Musolman ókkol beggúne mili 40 házar. Hozorot Khalid ibn al-Walid kaid, dhañr maharat, endilla kamiyabi deháiye de, beci ajib kamiyabi. Nihayatan Hozorot Khalid ibn al-Walid ar musolman ókkol zidde, Nasara ókkolor uore, ibá uggwá lorai. Yar baade Hamalat as-Salibiyin hoi, Yurubot zedún Nasara dec ókkol asé, ítara fouj ókkol de feçar. De feçaiyóre Baitul Makdis keéngorí félaiye, kobza gorí félaiye. Yar baade Salahuddin al-Ayyubi rahimahullah dhañr lorai ókkol goijje, tarattú de asé Baitul Makdis yián ammota azad goijje, hítara abar aiyóre de asé loi félaiye. Eçé lorai eçé hodún soler, Andalusor maze hodún soler. Bái, ehón ín lorai ókkol no ítarar loi. Ar uggwá ahiri zomanat lorai óibo de, híba zikir gorí ela. Zibar niki kaid honnúa? Hozorot Imam Mahdi rahimahullah. Tafsiror sáte Imam Mahdir kissa zikir gora zaibo. Ehón lorai ó zikir gorí. Lorai óiye de Yahud, Nasara loiyóre, Musolman loiyóre uggwá ittefak óibo. Tuáñra loi añára loi hono lorai nai. 1 bosór, 2 bosór lorai nai, añára uggwá gom ói zaigoi na. Hom se hom lorai óile no gorí na. Hén hoile Nasara ókkole Musolman loiyóre gom óibo. Gom ói baade Nasara ókkole hoibo de, Musolman ókkol, añárar fúañti ek kuththé óiyore uggwá ducmon loiyóre lorai gora foré, tuáñra añárar fúañti córik ó goi. Tóile ducmon íba Yahud ó no, Nasara ó no, Musolman ó no. Tóile ki? Allahu alam. Hodugún yani mufassir ókkole hoó de, óite fare India, óite fare Tatar, Mogol, óite fare, Allahu alam. Lekin íba Yahud ó no, Nasara ó no, Musolman ó no. Kiyólla? Nasara loi Musolman loi ittefak óiyore dunu forige, dunu jamaate ek jamaat boni lorai goribo de ducmon loi. Hoçé lorai goribo de íba hon dháikka? Hoó de Iran baade. Tóile hé zaga yián zino, yani Iran, Iranor baade montaga yiánor modde lorai óibo, dhañr lorai óibo. Lorai bout lamba soli baade Musolman loi Nasara loi ittefak óiyore lorai goijje de fouj íba zitibo. Zitile Erakor uottú fouj íba yá fúañti fúañti añçi añçiyóre ilen Suriya edde Turkiyar dormiyane ziyán zaga asé, Marash Dabek buli hoó, eddúrot aibo. Eddúrot aile Turkiyat goríbo goi de Yurubor Nasara ókkol, Turkiyar yiántu, Suriyar yiántu eçé aái zaibo de Musolman ókkol. Ehón lorai gorí ar zitte, héçe bútore uggwá maincé ki goríbo? Ziyán zanda asé, Nasarar zanda asé, yián loiyóre meçir mazé cúndor gorí gañrai dibo. Ar killa ekkán asé, killar uore uçí gañrai diyóre ki hoibo? غلب الصليب. Nasara ókkol zitte, en hoibo. Hén hoile Musolman ókkolottu bordac no laibo. Musolman íbaye zaiyóre ó Nasara íbattú loi félaito saibo zanda yián, Nasara íba zanda yián loito no dibo. Loito no dile Nasara ibá loi musolman ibá loi dhañço lorai solibo, Nasara ibáre mari félai, zanda yián loiyóre báñgi félaibo, báñgiyóre ki hoibo? Allahul ghalib, Allah zitte de. Tóile subhanallah, tanazzú asé. Allah zitte de buli de niki hoibo, Nasara ól kinara asé de ni, fal mariyóre, ítarare tukura tukura gorí félaibo. Hé cómot, ar hodún musolman fúañti giyé de lorai, dunú jamat, ek jamat ni lorai goijjé de ni, yá dunú jamat baijjé, Nasarar jamat ar de musolmanor jamat. Dhañço lorai, zobordos lorai, musolman zedún asé beggún fúrai zaibo, uggwá baki no táibo. Fóujor mazé zedún tákkil beggún. Zedún fóujot tákkil beggún hótom. Nasara ólor bútottu hodún manúic musolman ói zaibo. Maáno musolman haça háiye, lekin entú hodún de asé musolman ói zaibo. Musolman ói zaiyóre musolmanor farat gólibo bái. Farat góliyóre e hóbor ín dibo. Dile Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, cóoróttu fóuj uggwá bair óibo. Cóoróttu fóuj bair óibo. Cóor yián hon cóor? Hádisor mazé Al-Madina buli hoó, Modinar nam. Hétolla baaz ulamaye hoó de Modina zeéñtte niki hoó de, hoó de barabor Modina yiánottú zaibo de. Ar baaz ulamaye hoó de Modina mani cóor. Tóile Modinattú zaibo de no, walakin cóoróttu. Imam Mahdi Qaid. Baaz ulamaye hoó de Halabottú bair óibo, ar baaz ulamaye hoó de Dimashqottú bair óibo. Lekin zaiyóre zomibo goi de hon zaga gánot, ziyánore niki hoó de Al-Ghuta. Aijjó asé nam yián, hádisor mazé asé Al-Ghuta. Héyal goijjó, Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina buli hoiyé, e Modinattú zodi Mokkar kinariyót Modina asé de, zodi za foré de óile uçe Turkiyar eçe, ín dui tin mac no laibo né, foóñsite foóñsite. Hétolla tofsir zibá niki Cámottú bair buli hoó, íba kinare beci lage. Tóile ehón Imam Mahdiye maincóre hoó buli, aiyó jihadot, edún musolman ól beggún hótom ói giyói. Héen hoilé manúic ól de asé tíyaibó. Tíyaiyóre lorai goríbolla bair óibo. Lorai goríbolla zeéñtte niki bair óibo, ek fóuj loiyóre, Nasara ólor fóuj loi, musolmanor fóuj loi mukabalot óibo. Imam Mahdi bair óiye hoiyóre ar Nasarar fóuj íne Yurubot hóbor dibo. Yurubor mazé hóbor diyaré hoibó de hondilla, musolman óle ehón farattú bair óiye, asé de ín añára haçi félaiyír ar. Tóile ehón keén goríbo, Yurube 80 dec lorair mazé córik óibo. Ekkán diyan dec no. Ehón hodúnore maribólla diyan tinan dec bire de. Ehón 80 dec biribo. Hodún fóuj ek dece 12,000or uore dibo. Hom asé hom 12,000. Beggún ijmali fóuj hodún 1 miliyon. Au miliyonottú kessú hom. 10 lak fóuj Nasara ól aibó. Musolmanottú ítarar kinara no, dui kinarot de, adá kinarot de nai. Tóile ítara ettór fóuj dekíle musolman ókkol aiccé de, kintu hodún bái ói. Ó baf le, tuáñra añárar hoçé loi zaito loi den hoi, ín loi hone fare de, 1 miliyon 10 lak. Héttor zobordos lorai Nasarar loi ere tarikot no. Íba óibo de muúntu kaid hon na Imam Mahdi. Tóile zeéñtte niki dái ói ek borat, ehón dui borat asé. Dui borat asé de, kintu hoibó de ek borate, "Ya Mahdi, tuñí dec hémayot goró, fara hémayot goró, fóuj hémayot goró, añára kosom háidde, jonnot, jonnot, wafes firi no aiccó, mout jan dibolla zaiyum de añára. Ítarare norom gorá foribó age, hodúnottú zaiyóre. Baade na tuáñra ítarare mari faribá." Añára fissá no aiccúm. Yían zodi hoi felaidde añára, Allaye añára jonnot diyó, ó Allah, tor Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoódde, "Hum khairu shuhada'i indallah." Ítara tuáñra bála cóhid ól tarikor mazé nai. Allar nozdikor mazé beci bála cóhid ól ítara. Kiyólla? E októr mazé jan di felai de hétolla. Tóile hoódde, "Hum khairu shuhada'i inda idin." Ítarattú añára bála cóhid ól nai. Hítara ek borate dái ói, ar ek borate báiye kosom háiyore mooti buli hoi lami zagói moidanot. Dui din lorai gore, uggúa baki no táke, beggún furai zagói. Ek din to hodún dái ói, ar dui din yala Ítara tamaman fúrai giyói. Ar ek borat asé, ze borator kaid ehón Imam Mahdi alaihissalam. E borate ítara duk faile, hozone duk faiye, 10 lak. Bismillah hoiyaré de asé bair. Rosul sallallahu alaihi wasallame formade, hoódde ítara 10 lak fójinore endilla háça háçe de. Hoódde uggúa kobilattú 1000 manúic asé de, héndilla uggúa kobilattú ezzonoré tuwai no fa, fano zagói. Nosara ólor uottú faik háñçi zaiyóre faik mora fori zagói, kiyólla hén bac uçé de. Ar edún manúic fora de faik íbaye fálai zai no fare de, hén háça háçe. Tóile endilla hoçi zagói, endilla házima, ze házima niki zindigir mazé no hítaralla. Tóile zeéñtte niki háitte, háitte, háitte ítarare, hítara óran ói zagói, musolman óran no, tói yá dár cúru hítara. Dár goi ze zikka bai ikka. Hoódde 10 lakottú, 1 miliyónottú, 10 borat gorí, 20 borat gorí, 100 borat gorí, ek borat nai, hén háça hái giyé ítarattú. Tóile dár goi musolmane lorar. Zare ziyót faiye át lorar. Zeén foóila uggúa musolmanor gura hodún zaillé inore fana gorí félai, ítarare fana gorí félai men hoi. Cóitan nai uzor der. Tóile musolman óle ítarare fana gorí félaiye, dháigi faijjé din beci hom, beci dure dure dháigi goi, walakin beci hom basi faijjé de aró beggún mara. Íba dhañçolare Nasarar loi eri. Tóile ehón zeéñtte niki Guta hoó de zaga yián, Turkiyar de Suriyar dormiyani, Halabor dormiyani. Madinat Halab, ehón mashhur, yiánor lokob de Al Madinatu Shahba. Tóile Halabor mazé zeéñtte niki dhañçe lorai ó, lorai íbar mazé musolman endilla gorí zite, tóile musolman óle hoó de, añáráre Allaye zitaiye, tóile ki saiye ó bái ainol, muúmikká goli giyói. Hoçé Turkiya azad gorí. Turkiya ehón musolman, lekin muúntu ar kam óibo. Hoó de Turkiya yiánor fata goríbo de Kustantiniya, ziyán niki Rumottú diyán boro boro doulot. Ekkán de asé doulot Kustantiniya yián, ar ekkán rajdháni hítarar Romor mazé Fatikan. Toban Fatikanor mazé sáñza ki hoi faro né tuáñra? Uggúa maincé Fatikanor mazé búri maijjé hoilé no siniyaré, hítara ek din ziyólot dibo. Kiyólla? Hoó de yián al Madina al Muqaddasa lada Nasara. Nasaraye izzot goré de, tokdis goré de, zagar mazé búri ke matai asé. Ehón musolmane Mokkat ki goré só? Tiñt, tiñt, ekza búri matat, hoijja diyat, ajaib. Maa anno Allaye keén hoór Kuranot, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Allaye hoó de Baitullah yián Allaye ki raikké de hoi faro né? Baitullah yián tákon, fura zominor manúic beggún salamot tákon. Baitullah yiánor hurmot házai felon, fura manúic beggúnor uore aziyot foron. Tóile fura zominor manúic inor zimmadar hon? Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Baitullahor behurmoti baáror maincé goríbo de no, Mokkawalaye goríbo de. Zodi Mokkawalaye Baitullahor behurmoti goijjé de óile, hédin, hédin Arabor uore, musolmanor uore hondilla sáza ól nazil óibo de, inor sual tuáñra no goijjó. Tóile añárar Bormat Mok haçahaçi ór. Tóile yar Folostinot edún duk far. Inor sobob buijjá de óile saidde óile Mokkawalar naformani. Mokkar zulumot de inor borat de asé agagura. Hádise hoódde aññí hoóidde no. Maa anno insánolla Mokka yián hondilla, la ziyada, wala habarat, wala hasharat, Mokkat tuñí baáre faribá. Honó zagat baáre no faribá. Kiyólla ziyada zade, fañs wokto heromor ikká Mokkar ikká nomás fora fore. Moronor baade koboror mazé Mokkar ikká gorí dofon gorá. Hácoror moidanor mazé Hajarul Aswadore Allaye suk dibo, zoban dibo, zedún maincé suma diyé hínor gaba dibo. Tóile Mokkat suri faijjó né? Honó halotor mazé Mokkat suri no faribá. Bal hádisot asé de, uggwá hádisot, ze niki Mokkar ikká tu hoisé felaiyé, kiyamotor din sefi bata hítar musá felaibo. Kiyólla? Mokkar ikká héndilla Mokkare izzot gora fore, tazim gora fore. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. Ehón Nasara ókkole Fatikanot, Rumor mazé buri mataile eddin ziyól, المدينة المقدسة لدى النصارى, en hoiyé. Tóile musolman ókkole lorai ibá zeddin niki zite, hoddé ehón hoçé goliyum boi, Kustantiniya. Kustantiniya yiánore Rosul sallallahu alaihi wasallame lockor fóuj íbar hotá cánot hoódde hondilla, نعم الجيش جيشهم, ze fóuje fara yían azad goríbo, dec yían azad goríbo, bicí bála jec. Bicí bála fóuj. ونعم الأمير أميرهم. Ze amire, ze kaide dec yían fotá goríbo, bicí bála kaid. Toban agor íba bála óileyo, lekin íba muúntu aibó de íbar hotá. Kiyólla age musolman dec óileyo, Kustantiniya yíanor nam dil de Islambol, Muhammad al Fatih, yani Madinatul Islam. Héçar ek nalayek aiyóre Mustafa Kamal Ataturk, baáz añárar maincé hítare gom manúic buli tari, fuaindór nam Mustafa Kamal tuwa. Hítar dóilla ettór botfuailla, hítar dóilla ettór musolmanore nuksani goijjé de manúic bicí hom. Hítare Turkiye hoó de Ataturk, yani Turki ólor baf. Mustafa Kamal tuwa de, hoó de Mustafa Kamale musolmanor bicí faida goijjé. Musolmanor nuksani goijjé de, fura doulot musolmanor dec tákil, ekkán dec tákil, íte foóila báñgi din na. Tóile Mustafa Kamale bicí dinor nuksani ól goijjé. E Mustafa Kamale Islambol yíanottú Istanbul banai diyé. Istanbul banai diyaré, yían muúntu zaiyaré ódode Nasarar fara zaibói. Tóile Imam Mahdiye dec yían azad goríbo, keéngorí azad goríbo? Larái hondilla larái? Keén dhañço larái fúniso? Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, wallahi, tará larái nogoríbo, teluwar estemal nogoríbo, lekin dec yían fotá óibo. Keéngorí ya Rasulallah? Hoódde ki hoibó de? لا إله إلا الله والله أكبر. Tottóra ila asé kafer fori zaibo. Seref ibá foribó de. لا إله إلا الله والله أكبر. Beggúne mili zedde niki foribó awaz. Debalóta, faárota hafibó. Tóile dec yían tin borat mikká dec. Ek borat fori di. Ar ek borat asé, لا إله إلا الله والله أكبر. Ar ek borat fori di. Ar ek borat asé, لا إله إلا الله والله أكبر. Ar ek borat fori di. Dec azad ói giyói. Dec azad zedde niki ói giyói, ehón musolmanor hoçé zaite sar, Yurop golte goi sar, Italiyat, Romot foóñsibálla. Hén cómot cóitaine hoibó de, ó bable, ham to hóraf óiye. Ki goríbo íte? Ó manúic ól, musolman ól, tuáñra Yurop nozaiyó, Dojjalla bair óiye, tuáñrar góror mazé Dojjalla neille. Dojjal neille hoilé, itará foran ádor loi ar muúmikká nozai, farat aái zagói, saá de Dojjal bair no, añára dúha fori giyói. Lekin ar din Dojjalla bair ó. Dojjalla bair óibo de ar, itará farat foóñsiba de ar din. Rosul sallallahu alaihi wasallame formade, عمران بيت المقدس، خراب يثرب. Hoó de hé zamanat Baitul Makdisor mazé hókumot aibó. Hé zamanat Yasrib Modinar mazé honó hókumot no táibo, yar bade manúic homite homite ahérote honó manúic no táibo. وخراب يثرب، Yasribottú hókumot baáre, manúic baáre, motolob direct diyóibo, خروج الملحمة, zibá niki dhañço larái hoilam íba. Larái íba baade direct فتح القسطنطينية, Kustantiniya baade خروج الدجال, ekkán baade ekkán direct waraori, walakin uggwá thaim óibo de. Ar ek hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame formade, لا تقوم الساعة, etodin fán kiyamot no óibo, zetodin fán 70,000 Ishakor fuainde Kustantiniya mazé larái goitto no gole. Ishakor fuain keéngori golibo? Ehón baáz ulama ókkole buzí no fare fán ki. Hoó de Ishakor fuain óile itará Nasara no ni, Rum no ni. Ismailor fuain hon asíl na Arob de hétolla. Nobi Ishakor fuain ká hoiye? Tóile hodún hoó de rawittú golot óiye de íba Ishakor fuain no, Ismailor fuain. Lekin rawire hánna golot ká fadot. Hotá sóiyi, manúic hodún neeli zail goi de, Rumottú neeli musolman ói zail goi de, hítarar adod óiye de, ítara hozon musolman óiye de Rumor manúic ól 70,000. 70,000 Rumor manúic musolman óiyaré musolmanor fóujor mazé goille goi, e toi fara yíanor mazé azad goitté zaibo, dec yían azad goitté zaibo diyala musolmanor fóujor mazé 70,000 Rumor manúic táibo. Tóile honó ektilaf nái. Toi keéngori لا إله إلا الله والله أكبر ekkán ekkán dase fori zaiboi. Te baade hoó de Rosul sallallahu alaihi wasallame hítara zaitun háibo, zaitun tel dolibo, teluwar dase thaki eribo, cúndoijja zagat beraite saibo, hén cómor mazé ki óibo? Cóitannaye uzor dibo. Toi ibá hádis, sóiyi hádis, Musolmanor aimot Dajjal zahér óibo no. Ar ek hádis or mazé sóiyi hádis, Kustantiniya fata óiyaré, uggwá maiyafua ye Cam wala fua biya de heddúr thaim laibo Dajjal bair óite, yani takriban 9 mac laibo hom se hom. Ar ek riwayot ot sóiyi hádis 7 bosór laibo. Ehón buzí no fare bana zaigói. Tóile honnúa sóiyi? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ar ek din. Ar ek zagat hoódde uggwá Cam wala maiyafua, ar ek zagat hoódde 7 bosór. Tóile ulama ókkole juwab dedde hondilla, ítara Kustantiniya fata goríyaré direct aái no zagói. Ítarattú Kustantiniya hín háñçi za fore, gúra loi za fore, ler nái, taiyara nái, kessú nái, háñçi zaiyaré, yani, elen Turkiyar mazé zon, héntu amottú ín faraiyóre aiyón, ín lamba thaim lage. Ei hísabe de asé Rosul sallallahu alaihi wasallam en hoiyé. Taiyib, ehón Dajjal zodi niki zahér ói zagói, taban Dajjalor kissar mazé beci lamba gorí hoiyé, ehón muktasar lorai gín fúrai félai diyo. Dajjalor fúañti 70,000 Iranottú hodún Yahudi ókkole sáñt de, saiyó Iranor bútore hodún bed asé. Faris, Ciyar bútore, Ciya ibá firka banaiyé de asolor mazé Abdullah ibn Saba ite Yahudi. Onora age kissa ól fúinno, hétolla lamba ekká no zai. Tóile ehón ite Dajjalore loi, Dajjal beci salak. Dajjal yo deké de musolman ól asé de, ehón Camor decot Baitul Makdisor kinare musolman ól asé. Ín dhañr musolmanor Imam Mahdi asé. Dajjale hoibo de foujore, Cam eri do, oinno decor beggún guro. Híte fura zobin guri baade Camot aibo, Baitul Makdisor iyót aibo. Mokka Modina goli no faribo, tóile Baitul Makdisor iyót ai musolmanore giri felaibo. Giri felaile musolman loribolla, soribolla bol no táibo. Keén goittám? Tóile rait bór Imam Mahdiye hútba dibo. Keén gorí hon den dhákibo, hon ban dhákibo, hon muúntu óibo, hútba dibo, fozoror azan dibo. Fozoror azan di kamot hoibar age Hozorot Isa alaihissalam nazil ódde beggúnor sóge dekíbo. Taban Isar kissar mazé aró lamba zaiyum. Ehón fara zaibo kiyólla hoijja wai de, lare wai de. Isa alaihissalam nazil óile beggún kúci óibo. Kúci óiyaré Isare hoibo de, "Tuñí nuwas foro." Isaye hoibo de, "Añí nuwas no foraiyum. Allaye amor goijjé de, tuáñrar bútottu imam bonibálla, to Imam Mahdiye nuwas foraibo." Hozorot Isa alaihissalam mamum boni nuwas foraibo. Dajjalore maribálla Allaye Isare ká nazil goijjé, oinno nobi ól ká nazil no gore. Yahudore haçibálla Isa ká nazil goijjé, oinno nobi ól ká no. Kiyólla? Yahude Isar uore bazi ól beggún gorí giyé de, Allaye Isare de feçai tarattú bodola loibálla. Yar baade tara hoi giyé de Allar fua buli hoi giyé, bout lamba hotá hoi giyé, hín beggún rod óibálla Allah tabaraka wa taala Isa alaihissalamore nazil gorí diyé. Tóile Isa alaihissalam nazil óile Dajjale deké. Dekíle foóila cúrur mazé ki ói zagói? Hoódde fanir mazé, tocár mazé zodi honó uggwá maincé tocát fani loiyaré, héçe nunor zodi dola uggwá diyé yó, keén ói zagói? Zute gorí fani ói no zagói né? Íte yó ettór manúic fani ói zagói tamaman. Amottú héntu tíailo, fani ói zagói de. Tíaiyóre tágoi. Dale gorí Hozorot Isa alaihissalame lora. Baitul Makdisor fara yíantu neeli, Lud hoó de yían ekkán fara, yían de asé Akkar kinare. Híte héçe zagói lorai lorai dare Isa alaihissalame. Bal hoó de, "إن فيك ضربة، إن لي فيك ضربة." Allaye añáre toré bendila kuf maribálla ijazot diyé de, kuf íbattú tui hári no faribi. Wa fi'lan ítare yíanot lot fak kuf uggwá maille dui falla ói zagói, tóile íte de niki fori zagói, Yahud ól beggún keén ói zagói, yala diyakul ói zagói. Yahud óle musolman loiyaré Modinar mazé bout lorai ól soille. Ye Banu Nadir, Banu Kainuka, Banu Kuraiza. Yar baade Hóndokor lorait Yahude zaiyóre Modinattú 4,000 ainné, Riyazottú 6,000 ainné, dhañr lorai. Yar baade Hóibaror lorai, Yahud loi beci lamba baza. Ehón Yahud zedún asé, taban Rosul sallallahu alaihi wasallamor mu'jizator bútore باقي 5 دقائق. وقفت الحين. وقفنا شوي. وقفت. كم وصلت؟ فين وصلت؟ Tóile íba lorai, beci dhañr lorai óibo. Yahud ól beggún milibó, arekkán só Rosul sallallahu alaihi wasallamor mu'jiza. Hozorot Abu Huraira hádis riwayot gorédde, sual gorédde, "Ya Rasulallah, hédin loráir mazé añára hoçé óiyum, Yahud hoçé óibo?" Hoóde, "Tuáñra Urdunor den dháikka óiba, hítara Urdunor ban dháikka óibo." Hédin Urdun hodin no deikkíl, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis boyan gorédde hédin Urdun no deikkíl. Yián guñça dec Cam hoitó. Urdun dec yián boinna de kinare karib, Harbul Alamiya baade uggúa maincóre fura Arabor uore baccá banaibo buli hoiyóre Daula Usmaniyare bañbaiyé. Bañbaiyóre fura Arabor uore baccá no de, Suriyattu kessú loiyóre, untú kessú loiyóre, idare dase gura ekkán zaga diyé, yián Urdun buli hoiyé. Almuhim, lorái zeéñtte niki zobordos soler, Yahudi ól hóñçi zagói. Tarár zeéñtte niki kaid zibá asé de hóñçi giyói, hái giyói. Tóile ítara ehón behasúr ói zagói. Behasúr ói zagói, musolmane háñde háñde. Tóile fattór faile fattór cére luki táke, gas faile gasor cére luki táke. Hédin, toban incállah lorái ibar tofsil motto aró aibó. Te hédin gase hoóde, "Ó musolman, tui hoçé giyós?" Añár fisale Yahudi uggúa luki roiyé, añí ítare haçi dekhái. Fattór cílor fisale luki táikke, musolmanore fattóre hoibó de, cíle hoibó de, "Ó musolman, tui hoçé?" Ítare aiyóre haçi dekhái. Yián wakiya hakiki. Ítarare haçiyóre Hozorot Isa alaihissalam kaid ibár mazé, ítarare haçiyóre musolmanor fouj loiyóre hoçé zaibo? Roma, Italiyar mazé. Ziyán niki Vatikan hoilam, Nasarar boro dec, boro zaga, yián báñgi sóiddo san gorí felaibo. Hono Nasara nai, hono Yahudi nai. Hé zobanar mazé jiziya yó kobul no goríbo, teks yó kobul no goríbo. Musolman hámaha musolman ó foribó, ennele holla hára. Tóile ehón Yahudi óle, Nasara óle hodún kitab ól banaiyé. Kitab íbar nam Har Majiddun. Har Majiddun mani Har Majidun. Har mani jabal. Majidun mani wadi. Tóile ítara eçe bout dhoilla bodhoilla hádis ól ainné, dhoilla bodhoilla tarár hotá ól ainné, walakin hono hakiki no, hono sóiyi no. Musolmane Har Majiddun hoiyóre foóil óizon de yián de asé bála no. Hítara hoóde 2 lak no, 200 miliyon, ekzon duzon no, 200 miliyon Yahudottú, Nasarattu córik óiyore musolman hára foribó. Hén hoóde asé, ítarar gín ítara ekka gái zar, almuhim añára ekka no zai. Almuhim ar hokkán ciz baki loi, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Baitul Maqdis khilafotor zaga ói zaiboi. Yar baade ar uggwá manúic hókumot faibo, bacca faibo, manúic íbar nam Jahjah. Nam ó hoinna sóna, Jahjah. E Jahjah íte Arabor bútore yó no, kimoitta maincór bútore yó no, azaitta maincór bútore yó no, bal íte uggwá ekzonor gulam. E gulame kene tene gorí íte bacca ói zaibo goi, íte hákim bonibo, maincóre de asé beci zalaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا يذهب الليل والنهار حتى يملك رجل من الموالي اسمه الجهجاه. E Jahjah hoóde íte hókumot loibo. Yar baade ar uggwá manúic, íba Jahjah no, ar uggwá manúic, gom manúic, zibá niki Al-Qahtani. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, لا تقوم الساعة, etodin fán kiyamot no óibo, zetodin fán uggwá manúic Qahtanattú, kobila Qahtanattú bair óibo, يسوق الناس بعصاه, maincóre laçí loi de asé uzu anibo. Tóile baaz maincé hoóde manúic íba musolman no, lekin hotá yián behar, manúic íba musolman. Baaz maincé hoóde laçí loi maincóre zulum goríbo, hotá yiáno behar. Laçí loiyóre maincóre de asé hókot anibo. Kiyólla arek hádisor mazé hoóde, صالح يحكم بالعدل. Tóile íte hon thaimot aibo, Allahu a'lam. Uggwá hádis asé, hádis uwá sóiyi no, zoif hádis, fúni sai to, hoóde íte Mahdi baade aibo, lekin Mahdir dilla gorí soli zaibo. Yar baade arekkán ciz, aijja bere guragín beggún furai zogói, Baitul Maqdis, Baitullah báñgi felaibo de, Kaaba báñgi felaibo de, Habacóttu uggwá manúic, zibar nam niki Rosul sallallahu alaihi wasallame hoóde, añí kán no dekír fán, ذو السويقتين, yani nola de asé, musojja, musojja mikká, baade matár mazé honó sul tul nai. Hé zobanat zodi honó manúic musolman nai de óile, nomaz foronne nai de óile, Allah hoinne nai de óile, Baitullah yián keén goitté, Baitullar to honó dam nai, honó kimot nai. Tóile íte aiyóre Baitullah báñgi felaibo, Baitullar tor sompotti ól asdin loi felaibo, tóile baade kiyamot óibo. Arekkán ciz baki, toban inor tortib hoi no fari, honnán age, honnán fisé, Allahu a'lam. Modinattú manúic ól bair ói zaibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, إن المدينة تنفي خبثها. Modinaye hóraf ín bair gorí fela. كالكير, yani luwar mazé hoóñjje ham goré de, zeén niki hóraf ín bair gorí fela, gom ín de asé táke, tóile héndilla Modinattú bair ói zaibo goi. en uggwá zoman aibó, والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. Rosul sallallahu alaihi wasallam aró formadde, 40 bosór kiyamot óibar age Modinar mazé bak cíyal bade honikka no táibo, Modinar gulagala házu háibo de e bak cíyale. Yar bade arekkán alamot, Allah tabaraka wa taala thánda uggwá boiyar de feçáibo. Thánda boiyar íba bonor bútottu de asé aibó, manúcor ziín musolman asé, imandar bonda ókkol asé, ítarar foran hobza gorí felaibó, bade foran fin duniyair mazé táibo. Bade ahéri duwá manúic, hítara ek kobilar manúic, ziínore niki kobila Muzaina buli hoó. Ítara duwá manúic Modinar kinare aibó, aiyóre Modinar íkka hát di saibó, góttor dekíbo, hoibó de eçé hage manúic sekkili honor honikka ekka nái, hoó de añára ekkána zai sai. Modinar kinare aibó, cíngor mazé Israfil alaihissalame fú dibo, tará dunúzon, ahéri duzon moroinna duniyair mazé. Tóile incáallah edde haftar mazé ecáror bade Allaye toufik dile Imam Mahdi alaihissalamor tarík ar sirot ar hodún maincé Mahdi buli hoi dawa goijjé. Hín ezzon duzon ze nobuwot dawa goijjé de házar zon asé, Mahdi buli hoi dawa goijjé de házar zon asé. Allaye toufik dile incáallah edde haftar mazé loiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.